Muy buenas y bienvenidos a la review del aspirador de mano Dreame T30. Bien, ya hace unas semanas que tenemos este aspirador de mano por casa y ya os puedo comentar qué tal mis experiencias con él. Y a modo de spoiler os puedo decir que han sido muy buenas. Empezaremos por la caja, la típica caja de aspirador de mano, muy grande, muy chula, así en negro y tal, con la típica asa por si queremos transportar el aspirador con todos sus accesorios, aunque ya te aviso de que cuando desempaquetes todo y quites todos los cartoncitos, yo creo que es una tarea bastante complicada volverlo a dejar todo tal como estaba, ya que viene súper bien empaquetado, cada accesorio en su cartoncito, en su plástico y todo súper bien compactado, así que te digo yo que es difícil seguramente volverlo a poner como al principio, pero bueno, señal de que todo viene muy bien empaquetado. Ahí ya te das cuenta de que es un aspirador de calidad, ¿vale? No es un aspirador de estos de 100 euros, y es que Dreame para mí es muy similar a Xiaomi. En cuanto a calidad-precio, pues suele ser de lo mejor. Bien, si vamos con el diseño del aspirador, pues veis que tiene un diseño bastante normalito, no es nada feo, es bonito, pero no es que sea rompedor, ¿vale? Salvo el tema de la pantallita, que luego la veremos. Es un diseño que a mí me es bastante familiar porque he tenido ya otros aspiradores y me gusta, porque no es muy voluminoso, ¿vale? Y eso está muy bien, porque a la hora de utilizarlo según qué sitios, pues como tengo un depósito muy abombado o yo qué sé, pues te cuesta más de utilizar. Además, una cosa que para mí es fundamental que tienen que tener los aspiradores de mano es que sean bastante desmontables para poderles hacer tú mismo el mantenimiento, ¿vale? Y en este caso este lo es. Podemos no solo abrir la tapa para vaciar el depósito, sino también quitar el depósito y llegar hasta el filtro EPA para poderlo limpiar si es que lo necesitáramos, ¿vale? Así que llevando un buen mantenimiento, pues puedes hacer que te dure más tiempo el aspirador. La potencia que tiene es muy buena, 190 vatios de aire de succión, o sea, es potente, ¿vale? Además tenemos 4 niveles. Tenemos el nivel bajo, el nivel medio, el nivel alto y el nivel automático, que él mismo, según vea lo que está aspirando, pues le da más caña, menos caña. En cuanto a la batería, pues si lo utilizamos en el modo eco, te puede llegar hasta 90 minutos. O sea, 1 hora y media. En el modo normal tendríamos una autonomía de 35 minutos y en el modo turbo nos duraría 7 minutos y medio, que normalmente para las cosas que aspiramos en casa a potencia baja o media es más que suficiente. Yo la potencia alta, en mi caso, solo la tendría que utilizar cuando aspirara las alfombras del coche. Además, la batería se puede retirar, como si fuera un cargador de una pistola. Así que la podríamos tener cargando o tener dos, por ejemplo, por si no te bastara solo una, lo que tendrías que comprar la parte. Bien, una de las cosas más llamativas que tiene es la pantallita. ¿Qué podemos ver o qué podemos hacer desde la pantallita? Bueno, pues tenemos dos botones con los cuales podemos elegir el nivel de potencia al cual aspiraremos. Os recuerdo que podríamos elegir entre baja, media, alta y auto. Y además una cosa muy importante, para mí al menos, es que el botoncito de arriba donde está el candadito sirve para dejar bloqueado lo que es el gatillo, ¿vale? Porque hay aspiradores de mano que tú le das al gatillo y cuando sueltas se paran y tienes que estar todo el rato con el dedo ahí prendido porque así no se apaga. Pues si le das al candadito le darás un toque y se quedará encendido hasta que tú le vuelvas a dar, y eso a mí me encanta. Bien, aparte del aspirador nos vienen bastantes accesorios que suelen ser bastante útiles, aunque yo normalmente utilizo muy pocos. He de reconocer que cada uno tiene su función específica. Tenemos una lanza para llegar, por ejemplo, a techos, por si quieres quitar telas de araña que estén en el techo y tienes un techo muy alto y tú no llegas, pues le pones la lanza y acoplándole otro accesorio, pues podrías aspirar y limpiar las telas de araña o lo que sea que tengas por el techo, o bien acoplarle el rodillo para los suelos y así poder ir aspirando el suelo sin tenerte tú que agachar. Además, el rodillo para suelos tiene una forma como de V que sirve para que se enreden menos los pelos ahí. Además, si a la lanza y al rodillo le acoplamos este accesorio de aquí, como veis, yo le llamo codo, no sé si se llama codo, apretando aquí podríamos tener pues un codo, ¿veis? Por eso le llamo codo. Con esto pues conseguiríamos poder aspirar, por ejemplo, como estáis viendo las imágenes, debajo de la mesa sin tenerte tú que agachar, ¿vale? Simplemente doblando el codo del accesorio, pues ya podrías aspirar por sitios donde normalmente tendrías que agachar tú, porque si no la lanza ahí haría tope. Luego también tenemos este otro rodillo más pequeñito, y este otro rodillo pues sirve para aspirar los sofás, los cojines, vamos, todo lo que no puedes aspirar con el otro rodillo que es para el suelo, ¿vale? Este sería más pues para superficies como los sofás, los cojines, las telas, ¿vale? Las camas, por ejemplo, para librarte de los ácaros, ¿vale? Toda la porquería que se queda ahí en las sábanas, en los cojines, en los sofás, pues con esto lo aspiras. ¿Ves esta mosca de aquí?
Pues con esta muesca, si le metemos una moneda o lo que sea y la giramos, podremos desmontar el cepillo para poderlo limpiar por dentro mucho mejor, porque prácticamente todos los accesorios que tienen esta muesca sirve para eso, ¿vale? Tanto en este Dreame como en otras marcas. Luego también tenemos esta manguerita de aquí, como podéis ver, que es flexible y que podríamos utilizar para llegar, es larga, ¿eh? Para llegar a sitios donde normalmente pues no podríamos llegar con un accesorio que no fuera este, que se puede doblar de esta manera, ¿vale? Por ejemplo, aspirar dentro de los cajones. Si tú tienes un cajón que es bastante profundo, pero no te cabe bien el aspirador, pues con esto le acoplas, por ejemplo, este otro accesorio, que como veis aquí tiene las cerdas, y si no, apretamos el botoncito este y ya tendríamos directamente el plástico. A través de esto de aquí lo podríamos empalmar a la manguera, ¿veis? Simplemente va a presión y para sacarlo pues es pulsando aquí y estirando. Y para meterlo otra vez, así y listo. Pues con este accesorio puesto ya podríamos limpiar tranquilamente sitios donde no llegáramos normalmente. Y luego estaría el accesorio que yo siempre tengo montado en todos mis aspiradores de mano, que es este de aquí. Y en este caso, como veis, aunque está un poco sucio porque obviamente lo he estado utilizando estas semanas, es transparente. ¿Y eso para qué va bien? Que sea transparente. Tiras, qué chorrada, ¿no? Pues no es una chorrada, porque a veces se te mete algo que has aspirado, un trozo de papel o algo, y no te das cuenta porque no lo ves, porque esto no es transparente normalmente. Así que si ahora aspiras algo y ves que se queda por aquí pillado, ya sabes que se te ha quedado atascado y es tontería que sigas aspirando, así que lo tendrás que desatascar. Y eso me gusta. Además, otra cosa que me gusta es que tiene luz. En la parte de adelante tenemos dos LEDs para alumbrarte cuando estás aspirando por sitios que están un poquito más oscuros, y con la lucecita de los dos LEDs pues puedes ver mucho mejor el polvo. Así que este accesorio, si ya era de mis preferidos, en este aspirador todavía me gusta más. Ah, y como veis, el enganche también es de clic, ¿vale? Súper bien ahí. Bien, tenemos dos maneras de poder cargar el aspirador de mano. Podemos cargarlo directamente enchufándole su enchufe en la parte de atrás, como veis ahí en el conector, o bien podemos utilizar su base cargadora. Su base cargadora que está muy bien, de hecho yo la tengo ya por ahí anclada en la pared, o sea que si lo tengo anclado en la pared es porque este aspirador me ha gustado mucho y se va a quedar en mi casa. Y como podéis ver, pues podemos ponerle dos accesorios más a los lados, más otro más abajo. Así que en el accesorio para poder cargar el aspirador mientras está clavado en la pared, pues podríamos tener el accesorio que tengamos puesto, por ejemplo, en el aspirador, como este, dos en los lados, y luego abajo podríamos tener, por ejemplo, la lanza y el rodillo, ¿vale? O sea que súper bien, te queda ahí todo súper bien colocadito y a mano. Y el hecho de poder cargar el aspirador de las dos maneras me gusta, porque hay aspiradores de mano que por narices tienes que colocarlos en su base de carga esta para poderlos cargar, y a veces hay gente que no tiene sitio para colocar esto y prefiere tenerlo pues suelto por ahí y cargarlo como si fuera un móvil. Pues este está bien porque te da la opción de utilizarlo de las dos maneras. En general el aspirador es de calidad, se nota de calidad. Los componentes, yo que he probado ya un montón, pues se nota mucho. Cuando sacas y metes uno de los accesorios, la pantallita se ve muy chula, la forma de desmontarse, notas que es de calidad. Cuando tocas esto dices, se nota que es caro. No es un aspirador barato, pero es de gama alta. Por lo menos para mí esto es un aspirador de mano de gama alta. En la información del vídeo encontraréis el link de compra. Su precio es de $499. Ya os he dicho que no era barato, es de calidad y por eso vale lo que vale. Pero si lo compráis en pre-reserva os costará $399. Además, en la misma página podéis conseguir un cupón de descuento de unos $20, así que se os quedaría más o menos en $380. ¿Cuándo podéis hacer la reserva? Pues desde el 14 de junio a las 9 de la mañana al 26 de junio hasta las 9 de la noche. Además, a los 150 primeros que lo reserven recibirán un regalo que está valorado en $139. Es un trapeador eléctrico rotativo. No os puedo decir qué tal es porque yo no lo he probado, pero bueno, joder, $139 no está nada mal. Nada más por hoy, hasta aquí el vídeo. Recordad pasaros por la información, leeros todo, entrar en los links si os interesa. Y nada más, si tienes alguna pregunta tenéis los comentarios para dejarla ahí y yo enseguida que pueda os responderé. Si te ha gustado este vídeo puedes dejarme un like, compartirlo con las redes sociales y suscribirte. Un saludo.